Mabuak anjiangnyo ko. Hanya dirimu kawan, penghibur hati di kala sepi saat sendiri. Rindulah masa yang terindah yang pernah kita lalui. Oh, ku Ko jalan babi ko ah. Tapi ka bajanji ah. Kama ko nyo? Suahnyo. Tapi nan kecek tadi. Yo, kuah, cupang kuah. Cupang buah. Ko nak baa yo? Ko buah tu. Pek ah. Sepeda ni, ni wali dah. Ya. Ni wali kawin urang nanti. Ah, ni udah ka karajo ni. Ya. Rumah, rumah taruih. Kalau waktu terapek. Yo, mano tahu an, miko ado jodoh mak di apo kan, di Sarolangun atau Rupi kan. Jambi jak nyak urang kubu. Kak maco. Wih, ancak mah urang kubu nak. Dak jadi katiko, dak, katiko ka lalu nak. Pon lai. Ah, Mak, awak ka lalu, Mak, yo, tolong manan. Kan itu urang kubu bantuak ajo itu lah. Bah. Itu kayo dah tu. Mayonyo, mangko jadi cacek. Malah kau sobok baik kalau kau mah. Diajaknyo ngopi tu mah. Tidak kendak. Kalau awak dulu ceknyo kan, sobok anak Vespa, awak sadang begal tu ceknyo. Awak ajaknyo ngopi dulu, ibaratnyo panutuik muncuang aja. Di Vespa paling samek mangalo. Vespa kan tu. Iyo, nan ka diambiak dek Vespa. Dak, kama-kama ado sih lah nolong lah Vespa tu. Itu angkuhnyo. Mudah-mudahan habis minyak ya di jalan kan. Ado urang mamakai Honda kan, taunyo grup-grup Vespa ya, kan.